Pulan media personal hambai sini logi jorari man bagui sungtini Rangmala gak soba 1 number ward dokin herma parawo kaisa oro himani otero dino sungtini sini bisini chairman te sini 9 budino tubunya sung kaisa soba na phalejak ingkai tini oro kobangma boyas ungkha bini prai 80 moton boyas ngone bo kaisa Bubagrani warriors tongmani botini bini gono sung soba na hini phainai bini nukungo phalejak tini sung 20 kg tui phaijak belai hambai media person no sung tini phaisa phaijak Rangmala VC ni andaro 1 number ward sini ani nana klayo bini mungke Horsundari bio Bubagrani warriors khub borok burisik phono khub Bubagrani bagai hamjagai bohimi tongmani bini khana 13 din sung aboni bagai sung monitoring committee ngai sung bongno 20 kg sobana ni phailejak belai ke borokni chukjaya nukhung aboni bagai sung borokno sobana ni phailemani belai hambai